Akuhe ku mu ri mwa minikwa, o Charles Komeshe ngu ma minike ombiniko ondjo. Orusuvero karu tura pona pu pe hi na ndengero. Ondengero tji ya yanda, orusuvero maru tjindi. Ondengero tji ya yanda, orusuvero maru tjindi. Tje ri kutja ru ri pokati keṋu pe munika tjimuna orusuvero rwa yanda, rwa tumba nambano, karu tji yere tjina tji rwa ri, kai mu tji yaruka komawaneno wozondjira mu katare nawa kutja karu na pona pemwe pu rwa pandjarera, kapyange, kakotore. Tje ri kutja umwe weṋu wa pandjarisa ondengero momukwao, kapahe ondengero ndjo. Tji we i munu, kotora morusuvero rweṋu, ru kotoke, ru nyomoke rukwao. Tjazumba otjiṋa tjimwe tji me vanga kutja tu tarere ko, otjiṋa hi esupa noukoze tji vya rire ovingi, vi twa omukweṋu ngo warwe mombameno. Mena rokutja wa suvera tjinene, otjokusuvera tjinene, otji u tjevera tjinene, okutjevera tjinene ngwi mena rorusuvero ndwi nesupa noukoze mbwi, tji vya utu okurira ovingi, tji vya tanana, omundu ngo warwe u kakara tjimuna u ri mombameno. Nu tje ri mombameno, ko noomuni ouniwe auhe, orondu orusuvero okuriyandja komundu omuinyo, orutu nombepo. Nu tje kutja tjimwe tjoviṋa mbi katji ri nawa, omuinyo we rumwe kau po mbo, orusuvero okutja karu na kukaondja nawa. Okutja vi, nao ove ngwi ngu ri kutja vi mo munu eye tjimuna nambano u patwa ouyara nongutukiro mena rorusuvero orungi poo oukoze, poo nai tjomundu ngo twa po vi. Wa sokuyandja otjiperendero tjokuurika poo otjisanekero tjokuurika kutja nu tji mbe ku pa ouyara, tji mbe ku haraharisire ovitoma, oomundu ngu nourizirira. Orondu ourizirira u kaondjasana pu nongutukiro poo ouyara. Ouyara nongutukiro oviṋa mbi kaondja pamwe nourizirira. With freedom comes responsibility. Okutja nandarire ovanatje voye ponganda, tja rire kutja aruhe tji we ya nambano opuwo ovandu ve kara nai, kape na ngu korora, kape na kunyinganyinga, ovandu kave na kupapaiza mena rokutja we ya, mena rokutja ove u tjita nao, mena rokutja mo tja wa suvera tjinene, tjevera kutja okutjevera kwoye ngwi nokusuvera tjinene ngwi maku kaandera pi. Ngatutje rumwe u nombombo momake yovivara oviwa. Ombombo ndji mena rokutja we i suvera, opuwo wa tizira mekemba, tji wa isa mo mekemba, u twa mekende, we i toporere okaruvi pu i suvana. Ouwa wayo mo ke u muna ruṋe tji mo tarere pokaruveze okaṱiṱi? Ko i tji esa u i mune ouwa wayo movivara mbyo novivava vyayo tji mavi nyanda nai. O munu ouwa wayo, nu okumuna ai ri mongutukiro ndjo nouyara mbwo oupe mbo, otji mo kumuna nao ove amo nyaṋuka momuinyo mena rokutja vi ombombo yoye mai tjaterwa pona pu i ri mba pu we i twa. Orusuvero arire ondorongo. Orusuvero rwa sokuyeta ongutukiro, karu sokuyeta ombameno momuinyo. Me ndaasi ingo etambo ya yenene. Ngatu yande kotjikando tjarwe okuhepa. Ngunda mbi ha ya, tu ri motjitoporo, tu ri mOpuwo mba. Eyuva mari hiti, otjirongo tjoho mongotwe mbo. Otjirongo tjoho, otjirongo tjoho. Iyaa. Kakutja pe ri nawa, matu wana otjikando tjarwe. Bye bye.